Welcome to the leading site news. Kardom, pini neli The Leading Site News abirta kethanponji abang neli Sami Semilin Derapi. Aphrangsi The Leading Site News nangkelangdun do-an abangphu abangphi aphan sita kardom pipajir-iklo, kardom. Nilip constituency along Congress I rat chiri asong pen vote kerek amei pemanpon. Lakha 25 Nilip constituency kaparlo Chokihola havar along Jangmipo niphai 23 arni anerlo porphai 12 malom pen Congress party atum jakong chepherang amei kangnipon. Laso along ke-ongdung NDF mate Nilip Democratic Forum asong pen che-osi Congress I asok puru kepangchodun. Jasemet Avinash Ronghang NDF ex MAC candidate lapen ari sangho atum kadokave bang 100 sose atum chepa-okdun pusi Avinash Ronghang pen nangpachinidun. To aphrangsi neli nangtum kadokave aphan kardom pipajir-iklo, non neli kedo ladak Chokihola havar alongsi do, kopi pusi non dak kedo ma pulote pini ladak Congress a-party pen ladak pini ke-ongdung atum Congress along chepa-okdun do, laso angbong pen non neli along kedo ke kedamtang MAC election ahut alangli inut kechepatedun abangphu-iklo. Lasi alangli komat ma pulote nangtum alangliphan arje ketheklong pen ta chini-iklo. Lasi alangli ke kaprek kalilo, Avinash Ronghang. Lasi Nilip Democratic Forum pensi alangli kedamtang ahut MAC ahut chepatedunlo. Seta non pini arni abangke MP election along abangke alangli Nilip Democratic Forum pen ke-ongdung alangli klemrap atum pen che-osi pini ke alangli Congress along chepa-okdun. Lasi labangso aphuthak alangli pen kachingki aphan nanglang-iktha. Lasi sar aphrangsi nangphan kardom pipajir-iklo. Lasi non nangli aphrangsi than-iktha kopi apotsi nangli kedamtang ahut ke Congress aphan lapen BJP aphan lapen akaprek kaprek party nangning dokdesi Nilip Democratic Forum sengponlo. Lapen nangli labangso along keseng chot kalisi MAC election ta chepatedunlo. Seta pini abangke MP election nangli ahut abangke nangli Congress along non Congress thi rangrang apor. Ne ke-ongdung Congress a-leader atum an ke non ke ruling alongsi damlo. Seta laso aporsi nangli non Congress along kachepa-okdun labangso aphuthak thanpon-ikji. Aphrangsi ke chorolo Leading Site News aphan. Kedamtang alam ilitum kadokave ta chini MAC ke neli dak pensi thurlo, neli constituency pensi ta pi apotsi pini nelitum Congress isi rat chari asong along mang nangkok ma pulote lahelo. Kedamtang apor nelitum dak BJP sulibom ladak Nilip along sitame dak BJP government sulibom Nilip along sa Nilip pen MAC do. So seta halabangso ahut nelitum theklonglo, Nilip arlo kachingthur amen pen election hailo, seta Nilip aphan kam keklem theklongledet ajoinesi nelitum second time election ahut abangke nelitum Nilip Democratic Forum pu isi Nilip along political party sengsi election thurlo. Lasi halaso abangke pisi thurlo pulote anti incumbency thepi BJP atum. Sitame laso abangke pini belek belek organization, political organization atum ta MAC thurlo, pini APHLC atum dolo, bek atum ta dolo, thur rapetlo seta kehai ke BJP si haidetlo. Lasi non abangke nelitum pirthe dang non nelitum chethang pluplo India Alliance. India Alliance along pini Congress pen nanglok belek belek a-political party India state along kedo-an, India country along kedo-an abangke pini India Alliance alongsi maximum political party kedo lapu. Laso ajoine kevangjilang arni pini ladak Nilip arlo lapen ke Karbi Anglong angkang arlo sitame Karbi Anglong akesung kepajokji ke pini la kiba Congress along non kachetoidun la six kala ST Diphu parliamentary constituency pen itum akehai Joyram Engleng alangliphan ilitum pahailo pute Karbi Anglong akesung pini itum akesung dopik, lasi kadokave aphan sitame ilitum ladak vote panhok hepin pen non la lam aphan cherapdunsi pahaidunsi ilitum Nilip akesung dopik, ladak akesung an pajokji aphansi ilitum pini ongdung NDF ke a-vote kedamtang 2000 sose a-vote longlo, lasi 2000 sose a-vote sitame non Congress aphansi laso a-vote kedampo pusi neli kadokave aphan chethangsi pini dak lalo. To tangte non nangli aphrang NDF pen aphrang ke 2000 sose a-vote do pulo, lasi non ke ante pini bang ko-an abangphu lapen abangphi la nanglitum Nilip Democratic Forum pen pini Congress along chepatedun lapen chepa-okdun labangso aphai than. Pini ke aphai lapu dak bang ali si pike athe dak ta latum program la ani pulo, nelitum aphai abang ke 200 bang aphai pilo seta dak ingni prong seta nelitum maximum NDF abun side si onglo. Tangte non nangli mathapon ma, dak Nilip along setame la BJP atum chepangtangkring lapen ke-ongdung Congress, abarim Congress a-leader atum ta BJP si merge ason lo. Lasi non la thi rangrang apor nangli non kachepa-okdun pen Nilip pen jasemet Nilip along pen Congress chepaipon unji pu nangli ning kethe do ma? Non la, non so laso ateng pulote hedi. Ladak ke BJP kehai a-proshno si avelo, a-question si avelo, athe pi apot ma pulote BJP aphan kedamtang 5 bosor chobailo, aru 5 bosor ta chobailo. Lasi laso aphuthak abangke Nilip arat ke non ephong ke BJP aphan vote pipe, lapen laso a-vote Nilip along ke-ongdung a-vote ke BJP a Joyram Engleng kehai aphansi pivek pusi nelitum ning chot. Tangte adusi nangliphan karju kangtung ke lalo, jasemet Karbi Anglong along regional party pudamlo nang non akimi, APHLC atum ta penang chepangtang do. Lapen latum pulo khei aphan asong apo atum an ke daksi bang asonte pusi kaiketa tovar kachelang do. Sa nangli laphan bikok pen non la Congress along chepon do labangso aputhak chihak than pon-ik. Kali APHLC ke lake regional isi political party. Seta issue ke regional pen ladak ka issue si ponji, ka implement kangsong si implement ji. Di APHLC ke lake only dak Karbi Anglong jo. Ta lahai issue pini Karbi atum hangjo. Sixth Schedule pangtang ni keche ke beso ingthan ni kota laso issue ke dak ke ajat aklem ni. Lasi APHLC aphan pahai mate Congress aphan pahai nangpo keche ke beso le ingthanji ajat le klemji seta pini development. Di kachingthur pai riso jang unemployed problem le pasolve ji seta pini national party atum je klem ni. Kedamtang itum, ningkan pho election apor APHLC aphan pa election pathulo ta elong tahai. Kedamtang election tahai, lasi non MP tahai. Lasi nelitum abang ke laso ning kechethe ave ta do si Congress along chepon. Choro parpiklo, non alangli dak side vangpong sitame alangli Congress along kopi pusi kechepon nangkok ma labangso aputhak chihak pen chingki nangchethan dun apot alangliphan kero parpiklo, lasi lapuson athak abirta nangdun thumbom ik. Non nanglitum kadokave ta chinilo, ilitum chinipetlo. Rat atum rong kedo, rup kedo, ha pine town kedo, jokta prekprelo. Anuttin ta kesung lokse kepholo. Lapen kevang yelang apor ahut abang ta kesung kevang bomlo. Lasi, laso amei along ke, la, pini nangkechetongdun ta, kaprek kaprek aparty pen nangkechetongdun ta, more than 260 pini nangchetongdunlo, nangchejoindunlo. Lapen langlo pulote, monit atum kesung binonglo. Lapen itum kadokave ta chini democracy pini akesunglo, constitution pen cherai nangkokpo. Lapen ilitum socio economy, socio culture kadokave kecheraiji aphan pulote, Congress henlo isivet atovar, labang monit atum chinitanglo, lapen non abang ke dak monit ongbomlo. 244A abang ke, nelitum dak kechok jam alam kalilo non abang ke, nelitum asongja sarpo Rahul Gandhi akehai si nangjedetlo. Hala Karbi Anglong NC Hills aphan ke provision kedo ateng pen upgrade po. Article 244A implement po. Latum kacheke ke tangka poisa. Tangka poisa alangtum along do, jakong horang do, alangtum along abang ke, nelitum along ke, tangka poisa ave jakong horang ta, tangka poisa ke, kadure, asonthotsi, asapso jakong ta kekom dokoklo, seta nelitum along monit do. Amri lake, head count punoi, vote count punoi, lake Congress si ong, lapen Congress si haiji. Near about 9 lakhs. Lake kejok le a percentage 70, 80 along dokok pulote nelitum si haiji, athe nelitum more than 3 lakhs a vote ke Congress si longji, lapen bad baki a party do-an abang ke below 3 lakhs si doji. I appeal to the people of India, forget all the caste, religion, and vote against Modi. Implement first abang ke issue kali, agenda, special agenda, Article 244A pa-implement ji aphan ke, lake agenda ateng pen kam enpo, dengpo, lapen socio economy, non BJP ahut, socio economy, socio culture abang penan endanger abang juilo, laso kangthur ponji aphan nelitum sai dengponpo. And there will be no election in India. Congress, bank account ke Democracy mane ilitum kadokave kangvai. La inut banghini lapu kedun le Congress ke avelo pu kali. Non ladak, Colonial Roy. Nangli, pini Harlung pen, Sokdampur pen, pini Colonial Roy alang ke avelo pu thekji ma. Pune mati. Harlung isi kesok dam pen alang kom ne bat ne labang ke jat dhora puri. Former Governor labang ke Satyapal Malik ke ningje. Laso alam nanglitum ning chibik ko. CAA abang ke lahelo. Ilitum dak indigenous amonit atum. Lake alangtum a-culture, ilitum a-culture, ilitum a-tradition, ilitum a-language kadokave, ke dokok pu implement lo pulote. Lake kehingno dak binong lo. Lake nelitum ha kecheng pen oppose lo, non ta oppose lo. Lapen aro son abang dolang nangli nangkarju, ke pulo lake, Non kedobom finance minister BJP government along. UCC abang ke lake, nelitum opposition thiplo, lapen dak implement longle, lapen rat atum nangchetongdun vote nangpahaidun pulote, lake kanghapdun ason lo laso, so, ai step abang ke. Kala professor, la kopilo kipu nanglitum aji payment. Ha? This election is going to be the final election in India. District kethom aphan ke lahelo. There won't be any election. Constitution itum chesep lonang, democracy pireng lonang, lapen ilitum akesung do-an, socio-economy, socio-culture akesung do-an ta itum puthot kam dengpon lonang, pangtang pon lonang. Lasi district kethom arat aphan ta neli nanglitum a media through neli request isi appeal. Modi jongsi power vangthulo pulote. APHLC pen mega rally Diphu Govt Boys pathu aklam along rat ameipi peman pon. District kethom pen APHLC aphan kekroi arat atum lakh lakh armu chingrumsi J.I. Kathar aphan MP kepamanji aphan jakong chepherang pon. Science Society Diphu Government College pen patirpisi World Earth Day katalon pon. Jangmi pon niphai 22 Urmi arni Science Society Diphu Government College ahin pen patirpisi World Earth Day lapen Diphu Government College Conference Hall along mesen me-et pen katalon pon. Labangso katalon pon amei adap porphai 10 apor malom pensi pangcheng ponlo. Kechengsi alohi lo thanbang lapen lo charli asomar atum an aphan mesen pen dengponlo. Adunthu Diphu Government College Chemistry Department along Head of Department Professor Rupon Kumar Nursery ahin pen lamjai ponlo. Ladak pen aphi Diphu Government College a Principal arideng pen wall magazine lapen poster presentation ingpupon lapen lamthe jaipon. Principal pen lamthe jaidet pen aphi lo thanbang atum pen puthot lamthe jaipon thu jasemet World Earth Day katalon pon aphuthak lapen athepi ke-en pon Planet versus Plastics pu aphuthak. Technical ajaimek along Doctor PVB Reddy, Assistant Professor, Department of Life Science and Bioinformatics, AUDC lapen Doctor Pranab Gogoi, Assistant Professor, Department of Chemistry, DGC atum ahin pensi lamthe jaipon. Mei along Professor Hemphi Terangpi, Head of Department, Botany Department, DGC ahin pen kachoro alamthe jaipon. Labangso World Earth Day katalon along Zoology Department, Diphu Government College along lecturers Ronjit Hanse, Hunmili Rongpipi, Rimpi Kramsapi pen danglok ke-ongdung kachetongdun atum mei ardi pidun pusi nelitum The Leading Site News along birta nangpale.